and have cut off all your enemies from before you. And I will make for you a great name, like the name of the great ones on the earth. And I will appoint a place for my people Israel, and will plant them, so that they may dwell in their own place, and be disturbed no more. And violent men shall afflict them no more, as formerly, from the time that I appointed judges over my people Israel. And I will give you rest from all your enemies. Moreover, the Lord declares to you that the Lord will make you a house when your days are fulfilled and you lie down with your fathers. I will raise up your offspring after you, who shall come from your body, and I will establish his kingdom. He shall build a house for my name, and I will establish the throne of his kingdom forever. I will be to him a father, and he shall be to me a son. When he commits iniquity, I will discipline him with the rod of man, with the stripes of the sons of men. But my steadfast love will not depart from him, as I took it from Saul, whom I put away from before you. And your house and your kingdom shall be made sure forever before me. Your throne shall be established forever. In accordance with all these words, and in accordance with all this vision, Nathan spoke to David. Amen. Amen. 2 Samuel chapitre 7, versets 8 à 17. Maintenant tu diras à mon serviteur David, ainsi parle l'Éternel des armées. Je t'ai pris au pâturage derrière les brebis pour que tu fisses chef sur mon peuple, sur Israël. J'ai été avec toi partout où tu as marché. J'ai exterminé tous tes ennemis devant toi. Et j'ai rendu ton nom grand comme le nom de tes grands qui sont sur la terre. J'ai donné une demeure à mon peuple, à Israël. Et je l'ai planté pour qu'il y soit fixé et ne soit plus agité, pour que les méchants ne l'oppriment plus comme auparavant. Et comme à l'époque où j'avais établi des juges sur mon peuple d'Israël, je t'ai accordé du repos en te délivrant de tous tes ennemis. Et l'Éternel t'annonce qu'il te créera une maison. Quand tes jours seront accomplis et que tu seras couché avec tes pères, j'élèverai ta postérité avec toi, celui qui sera sorti de tes entrailles, et j'affirmerai son règne. Ce sera lui qui bâtira une maison à mon nom, et j'affirmerai pour toujours le trône de son royaume. Je serai pour lui un père, et il sera pour moi un fils. S'il fait le mal, je le châtierai avec la verge des hommes et avec le coup des enfants des hommes. Mais ma grâce ne se retirera point sur lui, comme je l'ai retiré de Saoul, que j'ai rejeté devant toi. Ta maison et ton règne seront pour toujours assurés, ton trône sera pour toujours affermi. Nathan rapporta à David toutes ces paroles et toute cette vision. C'est la parole du Seigneur. Est-ce que nous pouvons acclamer la parole de l'Éternel et on s'assoit? Bien-aimés dans le Seigneur, nous sommes en train de parler encore toujours le même thème qui est très important. Beloved in Christ, we continue to talk about the same theme, important theme. Bem amado Senhor, estamos sempre partilhando o mesmo tema. Et la partie que nous parlons aujourd'hui, c'est la 7e partie de notre sous-thème. And today is the 7th part of our theme. E a parte que vamos falar acerca de hoje vai ser a 7ª parte. Cette partie, c'est la 7e alliance de Dieu avec David. This is the 7th part of the alliance with David. E
a 7 alliances com David. Parce que nous sommes en train de parler sur les 8 grandes alliances de la Bible. Because we are talking about 8 big alliances in the Bible. Porque estamos falando acerca de 8 grandes alianças. En dehors des 8 grandes alliances de la Bible, nous avons encore d'autres alliances aussi. Apart from 8 big alliances, we have also other alliances in the Bible. Fora das 8 grandes alianças, temos também outras alianças fora. Et aujourd'hui, nous sommes dans la continuité avec les 8 grandes alliances de la Bible. And today we're gonna continue with this big alliance in the Bible. Hoje falaremos acerca da continuidade de 8 grandes alianças. La 7e alliance, c'est l'alliance de Dieu avec David. The 7th alliance is the alliance of God with David. A 7ª aliança é a aliança de Deus com Davi. Dieu nous parle comment il a fait son alliance avec David. God is talking to us the way he made alliance with David. O Deus está nos falar como é que ele fez a aliança com Davi. Et cette alliance est aussi une leçon particulière dans la vie de chaque enfant de Dieu. And this alliance is also a special lesson to the child of God. Essa aliança é também uma lição particular na vida de cada filho de Dieu Deus. a fait alliance avec David dans le pâturage pendant qu'il gardait encore les troupeaux. God made an alliance with David when he was pasturing the sheep. O Deus criou a aliança com Davi quando paturava as ovelhas. Cette alliance que Dieu avait fait avec David, c'est une alliance qui l'a amené de la bergerie à la royauté. And this alliance that God made with David took him from from pasturing the sheep to the kingdom. É uma aliança que Deus criou com Davi, sendo o pastor das ovelhas até chegando ao rei. Nous parlons de la bergerie à la royauté parce que David, c'est celui qui gardait les brebis. Et en gardant les brebis, il a vécu la main de Dieu jusqu'à ce qu'il est devenu roi. And we're talking about pasturing the sheep from pasturing the sheep to the royalty, the kingdom, because when God showed himself to David, he was pasturing the sheep. O Deus se manifestou no Davi sendo o pastor das ovelhas até chegando ao rei. Et cette même alliance affirme encore l'autorité royale de David. And this same alliance confirmed the royalty authority of David. Essa mesma aliança demonstra a autoridade royal de Davi. Et cette autorité royale ne se limite pas seulement à David. Cette autorité est descendue même dans la vie de l'enfant de David appelé Salomon. And this royal authority doesn't stop only with David, but go to his son, his offspring. Essa autoridade royal de Davi não se acabou somente com ele, mas descendeu até no seu filho Salomão. Voilà c'est pourquoi cette alliance est appelée aussi une alliance royale. That's why this alliance is also called royal. É por isso essa aliança é chamada também aliança royal. Et l'alliance de Dieu avec David est fondée sur la foi et la fidélité de Dieu envers les enfants d'Israël. And the alliance of God with David is also Est fondée sur la foi is based on faith et la fidélité de Dieu dans la vie des enfants and d'Israël. fidelity of God to the children of God. Essa aliança de Deus com Davi é baseada com fé e a fidelidade de Deus. C'est-à-dire Dieu lui-même est l'auteur de la foi et de la fidélité que les enfants d'Israël doivent vivre dans leur vie. It means that God himself is the author of fidelity and faith in the life of the children of God. O Deus é o autor da fidelidade e a fé do seu filho de Deus. Donc il leur dit que lui-même Dieu est fidèle et il est bon dans tout ce qu'il peut entreprendre dans la vie de leurs enfants. And himself, God, is good, is faithful to his children, in the life of his children. E o Deus está demonstrando que ele próprio é fiel na sua aliança com seus filhos. C'est pourquoi, bien aimé dans le Seigneur, il faut s'attacher dans la vie de Dieu qui est fidèle au milieu de ses enfants. That's why, beloved in Christ, you should draw near to God, who is faithful in the life of his children. É por isso é sempre bom manter uma boa relação, se acabamos de ter um bem com Deus. Et à cause de cette alliance, Dieu a gardé la maison et la royauté de David d'une manière inébranlable.
because of this alliance, God kept the house of the royal